رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وبيانه أن الرجل يطلب من صديق له قرضا، ونصه لا تسخ بإقراضه، إلا أنه يستحي من رده. وعلم أنه لو راسله على لسان غيره لكان لا يستحي ولا يقرض رياء ولا لطلب الثواب. فله عند ذلك أحوال. Jadi likot. Watée peukheun na ureuëng nyang geupeulagak ibadat di hadapan ureuëng laén, alasan geuhnyan kareuna malée bila ibadat geuhnyan hana lagak. Padahai nyang geupeubuet kon malée, teutapi kareuna ria. Meunyoe malée, nyan adalah akhlak, ya, yang terjadi daripada tabiat yang mulia. Sedangkan ria nyan akhlak nyang hana gét. Kemudian, sesudah malée, nyan akan terjadi seruan ria dan seruan ikhlas. Na ajakan ria dan na ajakan untuk ikhlas. Dan bisa dibayangkan dan digambarkan bahwa seseorang itu bisa ikhlas beserta perasaan malée, dan juga bisa digambarkan seseorang itu ria beserta malée. Jadi, nyoe nyang keuneuk peugah nyoe keuneuk jelaskan kiban. Nah, watée peukheun meusapat malée deungon ria atau meusapat malée deungon ikhlas. وبيانه, dan bermula penjelasannya. Gambaran ria beserta ikhlas dan sebaliknya, itu bahwa sungguh seorang laki-laki itu menuntut daripada taulannya, daripada taulan beungieng laki-laki akan utang. ونصه لا تسخ, dan bermula jiwanya laki-laki itu tidak murah ianya jiwa dengan mengutangkannya laki-laki. إلا أنه يستحي, kecuali bahwa sungguhnya ada menolaknya laki-laki. Ya, jadi sidroe ureuëng geujak lakée mutang péng bak ngon. Sedangkan ngon nyan han murah jiwa jih untuk peu-utang ngon. Han item lé jiwa geuh untuk peu-utang. Cuman malée geuh meunyoe han geupeu-utang, malée geuh. Ha. Meunyoe jiwa han item untuk peu-utang, han murah. Tetapi meunyoe hana geupeu-utang, malée. Wa ulima annahu, dan diketahuikan bahwa sungguhnya laki-laki itu jikalau mengutus ianya laki-laki akan dia sadek, akannya taulan di atas lidah lainnya laki-laki, lakana la yastahi, niscaya sungguh ada ianya taulan itu tidak merasa malu ia taulan, wala yaqridu, dan tidak mengutangkan ia taulan, riaan, karena ria, wala li talabi sawab, dan tidak mengutangkan karena mencari pahala. Ya. Bisa dimaklum daripada keadaan taulan nyan, seandai jih ureuëng jéh bunoe, ureuëng laki-laki bunoe geukirém ureuëng laén bak ngon geuh nyan untuk jak lakée mutang péng. Nyan pasti ngon geuh han ipeu-utang. Han. Ya. Malée han untuk itulak, han ibi, dan ipeu-utang pih han. Han ipeu-utang karena ria, dan juga han ipeu-utang karena mencari pahala. Nah. Kon gampông lé na? Nah. Falahu inda dzalika ahwalun, maka baginya taulan di sisi ketika demikian itu beberapa keadaan. Nyan ngon bunoe. Ya, sadek bunoe nyan, nyan na padub-padub keadaan. Ya. Meunyoe ilakée mutang langsong, han geuteujeuet tulak, malée. Reuncana peu-utang han, cuman malée geumeunyoe geutulak. Tapi meunyoe geukirém ureuëng laén, diutus ureuëng laén keu jak lakée utang, nyan pasti han malée dan han geupeu-utang. Han geupeu-utang nyan ria pih han. Oleh nyan, untuk mendapatkan pahala pih han. Nyan lhée boh keadaan. Ahaduha ay yushafiha birraddis sharihi wa la yubali fayunsabu ila qillatil haya'i. Wa hadza fi'lu man la haya'a lahu. Bermula salah satunya keadaan itu bahwa, ya, yushafiha, itu bahwa bertemu langsung ianya taulan. Birraddi sharih, dengan menolak yang jelas. Wala yubali, dan tidak peduli ianya taulan. Fayunsabu ila qillatil haya, maka dibangsakan akan taulan kepada sedikit malu. Wa hadza fi'lu man la haya'a lahu, dan itu perbuatan si man yang tidak ada malu baginya man. Jadi yang pertama, musyafahah. Musyafahah kan, bukan saling berbibir, bertemu muka. Musyafahah, peugah haba langsung, berhadapan langsung. Yang pertama, ya, berhadapan langsung untuk menolak, ya, permintaan utang secara sareh. Ya, hana, ya, peduli meunoe, hana peduli meudeh. No comment. Ya, kan? Nah, berhadapan langsung untuk jak tulak. Alheuh nyan, meunyoe langsung geujak meurumpok, ya, geujak tulak, bahwa hana geupeu-utang, nyan geuhnyan dinisbatkan kepada ureuëng dit malée. Dan nyan adalah perbuatan ureuëng nyang hana malée. Meunyoe ureuëng na malée, han. Ya. Ya. Jadi geujak ju meurumpok, na ka kirém di pulan ureueng ka yue lakée mutang, nyoe hana lôn peutang. Nyang jak meurumpok lôn tu. Hah? Hana lôn peutang. Pakon pokok jih hana lôn peutang. Wah, hana kemudahan. Hai pokok jih hana lôn peutang. Ibu tanyong. Ya, nyang ban ju jaweueb. Ya. Ya, Mbak. Fa innal Iqrar, guna yuqridha. Guna watèe lakana la yastahi wala yuqridu. Fa innal mustahi imma ayyata'allala, itu adakala bahwa mencari alasan. Karena sesungguhnya orang yang punya malu itu hanya saja bahwa, ya, adakala bahwa mencari alasan, ya, au yuqridha, atau mengutangkan ia. Ya. Pakon geupeugah tulak langsung bunoe tanpa peduli ini itu, nyan perbuatan ureueng hana malèe. Karena meunyoe ureueng na rasa malèe, nyan geuh nyan dua macam. Meunyoe kon geupeu-utang, ka kheueh geuminta-minta alasan untuk bèk payah geupeutang. Nyan meunyoe ureueng na malèe. Nyang geumalasan bèk payah geupeutang. Atau hana geumalasan, geupeutang nyan langsung. Fa in a'ta fa yutasawwaru lahu salasatu ahwalin. Maka jika memberi ianya, ya, ianya taulan, maka digambarkan bagi taulan akan tiga keadaan. Ya, meusti teukeudi geubi, ya, meunoe pilihan jih meunyoe taulan nyoe bunoe na malèe, kedua macam, adakala beralasan untuk tidak mengutangkan, adakala mengutangkan. Meunyoe ka geupeutang, nyan bak taulan nyan na lhèe boh keadaan. Ahaduha ayyamzaja ar-riya'u bil haya'i. Bermula salah satunya lhèe itu bahwa bercampurlah ria dengan malu. Keadaan yang pertama, malèe meujampu lawok dengan ria. Kiban surah bi ayyahijal haya'u, dengan bahwa berkobarlah malu. Ka bangkit malèe, berkobar perasaan malèe. Fayuqabbiha indahur radda. Maka dipeukabeh ianya malèe di sisinya taulan akan menolak. Jadi, keadaan yang pertama meujampu ria ngon malèe. Surah jih, ya, berkobar perasaan malèe. Watèe berkobar perasaan Meunyoe ka tulak. Ya, meunyoe kutulak, nyang ka ilakèe, meunyoe kutulak nyan hana mungken. Ya, itakbeh, ipeukabeh rat. Ya, lé malèe. Teubaca fayaqbahu indahu radduhu. Jadi, maka kabeh di sisinya seseorang oleh menolak. Fayaqbahu teubaca. Ya, meunyoe fayuqabbihu berarti malèe nyang tukang takbeh rat. Ka. Fayahiju khatiru riya, maka berkobarlah goresan ria. Wa yaqulu, dan berkata ianya seseorang. Ya. Yanbaghi an tu'tiya. Atau berkata nyang gurée riya nyoe. ويقول, dan berkata nyang gurée riya. Peue kheun, ينبغي أن تعطي. Pantaslah bahwa engkau memberi. حتى يثني عليك ويحمدك وينشر اسمك بالسخاء. Sehingga memuji ianya seseorang di atas engkau. ويحمدك, dan memuji ia akan engkau. Dan masyhurlah, berhamburlah nama engkau dengan kemurahan. Ya. Jadi, watée ka geubi bunoe, ibeudôh teuk riya. Goresan riya nyan memang pantas. Ya. Sicocok beutabi, ya, keu jih sehingga, ya, geutanyoe untuk ipujoe dan viral nama geutanyoe bahwa geutanyoe adalah ureuëng nyang murah até. Nyan ka dakyah riya, ka goresan riya. Au, atau ikheun lé goresan riya, ينبغي أن تعطي حتى لا يذمك ولا ينسبك إلى البخل. Pantaslah bahwa engkau beri, sehingga tidak mencela ianya laki-laki akan engkau dan tidak menisbatkan ianya laki-laki akan engkau kepada kikir. Cit payah beutabi. Ya. Ngat bék icela teuh. Ya. Alèh bék peugah kriet lé jih, icela lé jih beu teuh. Atau imi peugah-peugah kriet lé jih, ipatéh lé gob beu teuh. Ya, nyan isah lé goresan riya. فإذا أعطى فقد أعطى بالرياء. Maka jika memberi, maka apabila memberi ianya taulan, maka sungguh memberi ia dengan sebab riya. وكان المحرك للرياء هو هيجان الحياء. Dan adalah yang menggerakkan bagi riya, dia yang menggerakkan itu kobaran malu. Nyan dalam posisi nyan, bila ureuëng geubi geupeu-utang ateueh nama lagée nyan, nyan sama dengan gobnyan geupeu-utang bunoe dengan sebab riya, kon dengan sebab malée. Ya, jadi nyang tukang grak gobnyan rasa malée nyang berkobar. Ya, jadi phon-phon gobnyan malée geuh, ya, meunyoe han geubi malée geuh, dudoe lheueh perasaan malée nyan, ya, terjadi itu penggerak riya. Ya. Jadi dalam posisi nyan, si taulan memberi utang kepada laki-laki bunoe bukan karena malu, tetapi karena riya. Nyan geukheun, peue kheun, riya meusapat deungon malée. Malée meusapat deungon riya. Phon-phon malée, dudoe riya. Watée ka lagée nyan, kiban tapeugah peue talawan ilée baru untuk tabi. Ataupun bèk tabi. Talawan. Nah. Dan tabi. Nyan na peue tabi. Ya. Lawan dan tabi. Hana tabi peue talawan mari. Bin butang péng hana. Peue hana péng, hana lôn peutang. Kriet that keudroe, bah kriet, kriet. Nyan beutôi kan? Ya, nyan ka hana payah lawan-lawan lé. Jadi, lawan riya, ya, dan memberi. Nyan na peue tabi. Kampung? Jadi, ya, nyoe meuhana tabi malée teuh. Ya, ka troh ureuëng nyang lakée mutang, nyoe meuhana tabi malée teuh. Ya, meunyoe tatulak hana mungken. Hana tabi malée teuh. Lheueh nyan Ishak kabi aju keudeh. Ya, ngon ipujoe keuh. Untuk nyan jih nyang kuat iteumegah. Nyan tapeu-utang keu jih nyan, nyan saban lagée taiklan, ipeugah droe keu ureuëng murah that até, droe keu ureuëng nyang peue kheun sakha, leumoh that até. Atau ipeugah meunoe, ya, ka troh ureuëng lakée mutang, nyan tabi malée tatulak nongke. Ishak kabi keudeh. Ya, bék jeula keuh. Nyan jih nyang cukup kuat iteumegah. Ya, lheueh nyan i bansa kah keu kriet. Ho nyang kajak teungoh, hôi kah ureuëng kriet itu. Ya. Cok simpulan bi tu. Ya, nyan bi peu-utang nyan, peu-utang nyan kon deungon sabab malée, tapi deungon sabab ria. Nyang hana mangat, nyan woe keu malée bunoe teuh nyan. Hana mungken hana tabi. As-tsani an yata'azzara alaihi raddu bil hayah. Wa yabqa fi nafsihil bukhlu. Faya'tazirul i'ta'a. Fayahiju da'iyul ikhlasi. Bermula yang kedua itu bahwa uzur di ateuehnya taulan oleh menolak dengan sebab malu. Dan kekal pada jiwanya taulan oleh kikir. Faya'tazirul i'ta'a, maka uzur ianya taulan akan memberi. Maka berkobarlah seruan ikhlas. Keadaan yang kedua, uzur di atasnya oleh menolak dengan sebab malée. Hase geutulak, ya. Karena malée. Lam jiwa geuh teutap kriet. Ya, malée-malée mi tulak, tapi jiwa geuh han tem bi. Ya, malée-malée aku peuki lé dah, ya. Jiwa geuh han tem bi. Ya. Dudoe deuh teuk keuuzuran untuk memberi. Ya. Watée kana keuuzuran untuk memberi, nyan inan datanglah seruan ikhlas. Berkobar, bangkit, ya, seruan ikhlas. Bi ka payah tabi. Hana alasan, hana tabi. Lheueh nyan itimoh treuk ajakan untuk ikhlas. Wa yaqulu lahu, dan berkata ianya seruan ikhlas baginya taulan, "Inna sadaqata biwahidatin, inna sadaqata biwahidatin, wal qarda bisama kiban baca? Samana asyarata. Samana, nah? Bisamana asyarata." Fa fi ajrun azimun. Wa idza su'in ala qalbi. Dan berkata ianya seruan ikhlas baginya taulan, putai kheun, "Inna sadaqata biwahidatin." Sesungguhnya bersedekah itu sabit dengan satu. Wal qardah, dan sesungguhnya bersedekah itu sabit dengan 18. Meunyoe tameuseudeukah, nyan saboh. Tapi meunyoe tapeu-utang, nyan 18. ففيه أجر عظيم, dan padanya peu-utang itu pahala yang besar. وإدخال سرور, dan memasukkan kegembiraan di dalam hati teman. Nah, nyan tukang ha. Meunyoe kameuseudeukah, saboh sagai pahala. Tapi meunyoe kapeu-utang, 18 pahala. Di samping daripada pahala peu-utang, nyan na pahala laén lom. Ya, nyoe ureuëng susah that nyan, watée ka tapeu-utang, nyan cukup teunang até. Nyan peuseunang até ngon pahala lom inan. Meukali-kali meunyoe tapeu-utang. Ya, meunyoe tapeuseudeukah, saboh sagai bunoe. Nyan ditah, ya. وذلك محمود عند الله تعالى, dan bermula demikian itu dipujikan di sisi Allah Taala. Ya, walaupun nyan tapeu-utang, tapi nyan Allah Taala galak meunan. Ya, keu geutanyoe nyang peubuet meunan, walaupun peu-utang na lakée bayeue lom teungoh. Nyan terpuji di sisi Allah. فتسخى النفس بالإعطاء, maka murahlah jiwa dengan memberi, لذلك, karena demikian alasan. Dudoe ka leumoh jiwa, nyang meunan bah tabi. Ya. Pahala na peuseunang ngon bina. فهذا مخلص, maka berbuat ini itu orang yang ikhlas. هيج الحياء إخلاصه, yang dikobarkan oleh malu akan ikhlasnya orang yang ikhlas. Nyan ureuëng nyang bi tanyoe, nyan geukheun ureuëng nyang ikhlas. Pajan ikhlas geuh nyan? Lheueh. Peue kheun? Malée. Dengan sebab malée, berkobarlah, ya, niat ikhlas geuh nyan. Nyan terjadi ikhlas lheueh malée. Nah, meunyoe bunoe likot, terjadi ria lheueh malée. Kiban? Jadi leumah alasan untuk bi. Ya? Ya. Geuiktizar, leumah alasan untuk memberi. Nyan kriet-kriet. Ya, tapi deuh alasan untuk memberi. Ya, termasuk alasan pun nyata lain. Le pahala tapeu-utang ngon tameuseudeukah, di samping daripada pahala peu-utang, nyan na pahala memasukkan kegembiraan dalam até ureuëng mukmin. Nya, nyan até deuh meunan, nyang meunan bah tabi keudeh. Nyan berarti memberi geuh nyan karena ikhlas. Kiban? Na cit ideh. Ya. Na cit nyan ada peue kheun watée tanyoe tameuseudeukah. Ya. Na cit memasukkan kegembiraan. Tapi pahala peu-utang leubeh rayeuk daripada pahala meuseudeukah. Bahkan, watée ka trok tempo utang, hana talakée bayeue, nyan dari uroe keu uroe geutanyoe meureumpok pahala meuseudeukah duek nyang tapeu-utang nyan. Nyoe, tapeu-utang péng keu gob 1 juta. Irencana ibayeue, imeujanji tanggal 30. Ha, kan? Ha, rencana bayeue tanggal 30. Dudoe ka trok tanggal 30, hana talakée-lakée. Lateh teubeue keu bék bayeue aju. Ha, kan? Hana bayeue tanggal 30. Tanggal 1, nyan geutanyoe meureumpok pahala meuseudeukah péng 1 juta. Tanggal 2, meurumpok pahala, meuseudeukah péng juta. Dan seterusnya. Ya, jadi ureuëng awai-awai teuka trok tempo utang nyan ka gak buet até pu-ék bayeue nyan. Ya, galak geuh keu bèk bayeue. Ya, itanyoe gak buet teuh pu-ék bayeue, pu-ék tem bayeue na péng. Ya, di ureuëng awai galak geuh beu bèk bayeue. Pakon galak? Mangat meurumpok pahala meuseudeukah. Meunyoe mutang kan tabi duek yai lakée. Sehingga ladôm ureuëng meunoe hana kupeutang, seudeukah. Nabi kupeutang péng 1 juta. Ya, nyan tuntut malam karena laén gak lakée pona. Pona lumpoh. Ya. Ada saldo, mohon kirim. Ya, kan? 1 juta. Nanti malam dikirim lain, bayu. Maka ipreh ju siat treuk sagai keu malam. Kan? Ya. Dan dua ureuëng pun hana kupeutang, nyoe pat péng seudeukah lôn 50 ribée. Kan mangat geumeuseudeukah 50 ribée ngon kupeutang kan? Teuma Nabi utang-utang seuneuk mudarat dan potensi keu karu atau hal lain kiban. Meunyoe deungon kam peungalaman gitu. Ya, tiep utang itu sering jeuet karu atau jeuet mudarat. Ka peungalaman itu ngon nyan guna tapi nyan bèk lé taputang. Lagée bahasa nyoe ju tameuseudeukah ju bina kuasa. Ya. Sabab tiep taputang tu jeuet baki, putus siap putus mah, ya. Ya, putus silaturahmi. Ka teuhindari. Atau keu banyan taputang meunyoe ubé-bé ikhlas di watée hai bayeue. Meunyoe han até bungéh teunteuk nyang kon ka reuloh atan kana cit. Ha? Oh, desya geuh lah. Ureuëng na bayeue utang pun desya geuh. Kiban? Oh. Nyan nyoe cit tapi kon meunan. Kon meunan. Nyoe, nyoe, tapi kon meunan. Oh, bayeue utang wajéb. Ya, itanyoe hana talakée utang watée ka jatuh tempo. Utang nyang meutempo barô jeuet lakée watée trok tempo. Meunyoe hana trok tempo, nyan hana jeuet lakée lom. Beda ngon utang hal. Utang hal hana taseubut tempo. Beurangkajan jeuet jak lakée. Ya, meunyoe ka taseubut tempo tanggal 30. Nyan yoh goh lom tanggal 30 jeuet lakée. Ya, walaupun hayak-hayak péng keu geutanyoe bileueng-bileueng péng. Hanjeuet teuntèe hai pukana atau ureueng nyan. Ha, hanjeuet lakée lom. Ya. Ha, meuteuk jih makna hanjeuet lakée, peue meuseu hai jok nyan jih hana buku lom. Hana bayeue lé janji tanggal 30. Ha, hana meudaleh ureueng nyang mutang. Nah. Inoe ka trok tanggal, hana talakée. Galak geutanyoe, mangat meurumpok pahala meuseudeukah seusudah lewat tempo jih. Nyan kan hana peue-peue. Nyang desya ureueng mutang pun hana geubayeue-bayeue. Hana reuncana geubayeue. Nah, nyan nyang desya geuh. Ngon gara-gara hana talakée, na desya geuh, na desya. Ya, meunan. Ai, meunyoe ka peureulèe, tapi ingat, entah kaseb pahala gitu ya. Ha, betul. Nyoe kaseb pahala, betul. Nyoe ka peureulèe péng, eh. Ha, nyoe pahala kaseb lé dia. Ka peureulèe péng, tapi ingat, bukan asal orang. Ha. Ya, meunan. Nyan untuk meurumpok pahala. Beurida geuh. Dan meunyoe geuharab pahala si, kon meurida si galak geuh, bèk lé beu. Ya, sabab nyan pahala seudeukah nyan baru meurumpok apabila lewat tempo. Ya, lewat tempo dan beurida geuh. Meunyoe hana rida geuh, hana pahala. Nah, si. Hai meuteuk teupeugah meunoe, peureulèe keu lom, peureulèe, hana bayeue lé, hana upu. Nah, meuteuk. Jeuet. Na pahala seudeukah ni. Nyan, watèe ka jatuh tempo na ngon geubayeue, hana geubayeue nyan desya. Nyan hana ngon geubayeue hana desya. Ya, tapi nyang elok jih jak lapor. Ya. Meunyoe nyang elok, mungkin tanggal 29 geujak geupulang. Nyoe lôn teungoh jatuh tempo utang. Tapi uroe nyoe gohlom deuh pèng. Ya, beutôi kan? Ya, nyan meusti hana geubayeue. Nyan elok gèt meunan. Meunyoe tanggal 30 nyan na pèng ngon geubayeue. Kaya geuh nyan, na ngon geubayeue utang. Tapi hana geubayeue, nyan dosa. Nah. Nyan dosa lom. Nah. Mungkin meukait jih apabila hana rida lé ureueng peutang. Nah, nyoe ureueng peutang rida, nyan hana dosa. Nyan geumeujanji jok tanggal 30. Watèe tanggal 30, ternyata uzur untuk geutepati janji. Hana desya. Hana geukheun nyan ureueng menyalahi janji. Meunyoe nyang menyalahi janji nyan ingkar janji, cit geumeujanji untuk geuneuk ingkar. Nah, tapi meunyoe menyalahi janji karena keuuzuran, nyan hana geukheun ureueng menyalahi janji. Cuman sepatutnya geujak bi thèe. Ya, jok gohlom trok janji nyan. Peue keuh janji nyan utang atau kon utang. Bèk dih tanda munafék, idza au'ada akhlafa, kan? Kiban, idza au'ada akhlafa. Apabila berjanji, niscaya menyalahi, ya. Nyan makna jih, cit geumeujanji untuk menyalahi. Uroe geumeujanji nyan juga hana rencana teupati. Kon hana geutepati karena keuuzuran. Geumeujanji untuk geuingkari. Nyan nyang lam peue keuh maksud lam tanda munafék. Nyan teugantung payah mutang. Nyang mutang buleuen 2. Iya. Ya, ya, betul, betul. Jadi, meunyoe buleuen 2 hana trok tanggal 30, Pak? Hana trok tanggal 30, 24. Nyang mutang buleuen 2, menjanji tanggal 30 buleuen 2. Ternyata dalam buleuen 2 hana tanggal 30 nyang kiban. Berarti ka tanggal 2 nyang boleh. Ha? Tamah 2 uroe lagi. Atau maksud tanggal 30 bunoe akhé buleuen kan? Ya, benar. Ya? Nyan meunurot maklum. Pakai inan ju lé siat, Teungku. Meunyoe ka maklum pakai inan lé siat. Pakai ju lé péng inan siat tuléh utang, ka keu utang. Di kheun pakai ju lé inan siat, ka taeu ka likot na pernah hana bayeue. Ha, kan? Jadi maksud pakai ju lé inan, nyan berarti pakai pré. Ka keu pré. Ka. As-salisu alla yakuna lahu raghbatun fi sawab, wala khaufun min mazammatih, wala hubbun li mahmadatih. Bermula yang keulhèe itu bahwa tidak adalah baginya taulan itu kegemaran pada pahala, dan tidak adalah baginya itu ketakutan daripada celaannya, dan tidak ada cinta, kecintaan li mahmadatih bagi pujiannya taulan. Ya. Nyoe keuadaan nyang keulhèe pun keu pahala nyang hana galak. Keu ipujoe, keu icaci pih hana yö. Ipujoe pih hana hawa. Nyang ka cukôp puih laku-laku ureueng nyan. Pahala nyang hana peureulèe. Icela bah icela ai keudeh. Ipujoe hana kuat peureulèe. Nyan ureueng nyang keulhèe. Li'annahu law talabahu murasalatun, murasiluhu. Tut. Murasiluhu lah. Utusan jih meunan orang. Murasalatun. Li'annahu, karena bahwasanya taulan. Lau talabahu, jikalau dituntut akannya taulan oleh utusan, murasalatun, oleh utusan, lakana la yu'tihi, niscaya sungguh ada ia taulan, itu tidak memberi ia taulan akan dianya utusan. Fa'atahu bimahdil haya, maka memberi ianya taulan akan ia laki-laki, bimahdil haya, pakai bi dengan semata-mata malèe. Keadaan nyang keulhèe, gobnyan hana hawa keu sapeue. Sapeue hana hawa keu dan sapeue hana yö. Haba likot bunoe tamaklum, seandai jih utusan datang jak lakèe utang, kan pasti han geubi meunyoe bunoe likot. Ya. Ka teukeudi, meunyoe trok utusan jak lakèe utang, bahwa lôn utusan kumpulan amanah nyang yue lakèe mutang péng dak utang. Nyang pasti han geubi. Watèe musyafahah, watèe berhadapan, geubi. Nyan bi gobnyan adalah dengan semata-mata malèe. Ya, karena ka musyafahah, karena ka geujak langsong, ya, geubi treuk, nyan bi gobnyan dengan semata-mata malèe. Pakon tateupeue bi semata-mata malèe? Karena meunyoe geukirém amanah bak gob atau geukirém ureueng laén geujak lakèe utang, pasti han geubi. Karena nyoe ka berhadapan gobnyan, nah, maka tabi treuk. Nah. Malèe ngon ureueng nyan. Kon ngon rajul bunoe. Meuseu tateukeudi geukirém utusan, nyan pasti han tabi. Inoe langsung droe geujak. Nah, langsung droe geujak. Ka tabi, nyan berarti bi geutanyoe karena semata-mata malée. Pakon semata-mata malée? Karena meunyoe kon langsung gobnyan tukang lakée, pasti hana tabi. Nah. Jih bunoe atai bateue jih peue nyan, nyan wakeuh nyan saboh karang nyan meuikat. Jiwa ureuëng hana murah untuk peutang, tetapi malée geutulak. Ya, kan? Malée geutulak. Meunyoe jiwa geutanyoe han item untuk peutang-peutang nyan. Malée geutulak. Meunyoe takirém ureuëng laén tayue lakée utang, nyan pasti han malée dan pasti han utang. Nyan kondisi ureuëng. Kondisi si peue keuh, si Sadek, ya. Ya. Maka meunyoe bak keadaan nyang keulhée, ya, gobnyan hana geumar, ya, untuk pahala, hana yö keucelaan, hana cinta terhadap pujian. Seandai jih takirém ureuëng laén tayue lakée mutang, nyan pasti han geubi. Lantaran droe teuh langsung geubi. Nyan bi gobnyan fa'atahu bimahdil haya. Bi gobnyan adalah dengan sebab malée semata-mata. Wa huwa ma yajiduhu fi qalbihi min alamil haya, dan bermula dianya malée itu barang yang diperdapat ianya si Taulan akannya barang di dalam aténya, dalam aténya Taulan. Pane barang nyan? Daripada pedih malu. Laulal haya'u la raddahu, jikalau bukan malu, niscaya sungguh menolak ianya Taulan akan yang laki-laki. Nah. Jadi na sakét. Ya, watée malée nyan na sakét. Ya, nyan perasaan-perasaan nyang geurasakan lam até geuh nyan, nyang keu nyan malée. Bi geuh nyan bunoe karena malée nyan. Seandai jih hana malée geuh, pasti geutulak, han geupeutang. Walau ja'ahu man la yastahi minhu minal ajanib awil arazili la kana yarudduhu. Wa in kasural hamdu wasawabu fihi. Dan jikalau datang akan dianya Taulan oleh si Man yang tidak merasa malu ia Taulan daripada nya Man. Pane Man nyan? Minal ajanib, daripada orang-orang asing, orang-orang ajnabi. Awil arazil, atau orang-orang rendah. La kana yarudduhu, niscaya sungguh adanya Taulan, itu menolaknya Taulan akan dianya Man. Wa in kasural hamdu, sekalipun banyaklah pujian, wasawabu, dan banyaklah pahala padanya utang. Maksud teukeudi trok ureuëng laén jak lakée mutang nyan. Ureuëng nyang hana alang, ajanib nyan ureuëng asing, keuneuk ureuëng nyang hana alang geutulak. Kan? Kon karabat geuh, kon sahabat geuh, atau ureuëng-ureuëng nyang kalangan rendah, nyan pasti geutulak jih, hana lom utang. Ya, walaupun jai that ipujoe gobnyan, walaupun jai that pahala bak peutang nyan, teutap han geupeutang. Ya, nyan keu bukti bahwa gobnyan geupeutang keu rajul bunoe karena malée semata-mata. Nyan teukeudi trok ureuëng nyang hana geumalée, walau jai that pahala teutap han geupeutang. Ya, nah. Fahadza mujarradul haya. Maka bermula ini itu semata-mata malée. Nyang gobnyan peutang semata-mata malée. Wala yakunu hadza illa fil qabaihi. Dan tidak adalah ini malu kecuali pada yang jelek-jelek. Kal bukhli, seperti kikir, wa muqarafatuz zunub, dan melakukan dosa. Malée nyan iduek bak atra nyang brok-brok. Meunyoe atra nyang hana brok-brok, nyan hana geuistilahkan malée. Ya? Malée nyan iduek bak atra nyang brok-brok. Fil kabair. Wala yakunu hadza illa fil kabair. Tidak adalah ini perasaan malu kecuali pada segala yang jelek. Meunyoe kon bak buet brok hana istilah malée. Nyan keuh kon malée. Pakon han peugah haba bacut. Malée aku. Nyan kon malée sebenarnya. Untuk tahu putra nan nyata. Kok ji malée keuh. Ya? Brok pandangan agama. Kabeh nyan standar di agama. Dalam pandangan agama nyan brok peue han. Ya. Meunyoe bak buet nyang brok, ma peue kheun malée nyan iduek bak buet nyang brok-brok. Karena gaya payah ikot jih. Ya? Permulaan malée nyan, ia keuh dibangsakan kepada kejelekan. Ujong-ujong jih meninggalkan kejelekan. Hasil daripada malunya melakukan kebaikan. Nyan haya. Ya. Hati peubuet buet nyan takot keu lé geutanyoe ureuëng brok. Nyan han teujeuet nyan, nyan malée. Karena ia geutakot keu lé gobnyan ureuëng brok, maka geutinggalkan buet nyang brok. Ihsan mukabalah dengan buet nyang brok nyan. Ujong-ujong jih yaitu berbuat baik. Meulakée kah na geuh? Malée tan cit lakée. Nyan ka nyan. Gét kriet. Ha. Kriet nyan kah na geuh? Malée tu ikheun kriet lé gob. Ha, maka meninggalkan kriet. Memberi. Melakukan dosa. Pakon hana jadi neucok boh timon nyang malée. Ikheun lé gob dia pencuri. Ha, nyan malée nyoe, nyan malée. Ha. Ka. Wal murai yastahi minal mubahat aidan. Dan bermula orang yang ria itu merasa malu ianya orang yang ria daripada segala yang mubah-mubah pula. Hatta innahu yara musta'jilan fil masyi faya'udu ilal hadwi. Au dahikan fayarja'u ilal inqibad. Wa yaz'amu anna dzalika haya'un wa huwa ainur riya. Dan bermula orang yang ria itu merasa malu, ianya orang yang ria daripada segala yang mubah pula. Sehingga bahwasanya orang yang ria itu melihat ia. Hal keadaannya itu yang bersegera pada berjalan. Faya'udu, maka kembali ia kepada hadwi pelan-pelan. Au dahikan, atau melihat ia, hal keadaan ia itu orang yang tertawa. Fayarja'u ilal inqibad, maka kembali ia kepada diam. Wa yaz'amu, dan mendakwa ianya orang yang ria, anna dzalika, akan bahwa sungguh demikian, kembali kepada pelan-pelan, kembali kepada diam, itu malu. Wa huwa ainu riya, padahal bermula dianya demikian itu diri ria. Ya. Jadi malée, kata kunci, malée hanya bak buet nyang hana-hana gét. Ureuëng nyang malée adalah ureuëng nyang hana Lakukan perbuatan nyang hana gét. Ureuëng ria nyan malée geuh nyan trok bak atra nyang mubah. Malée geuh, ya, ureuëng ria nyan meurasa malée geuh, ya, trok bak buet nyang mubah. Padahai bak buet nyang mubah nyan kon malée. Tapi meunyoe ureuëng nyang ria, geudakwa droe geuh malée geuh bak buet nyang mubah. Ya, trok bak buet nyang mubah. Contoh, tuan geujak, ikheun até, kan tajam that kujak. Ikalon awak nyoe hana warak sagai. Syab, geuring, geupeulambat. Bunoe jak krak, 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 krak. Ikheun lé peurasaan, kan tajam that kujak. Hana warak sagai. Ya, kan? Ha, geujak teulambat. Ya. Nyang teuntèe, bunoe tajam geujak nyang teulambat. Malée aku. Ha, nyan nyang keuweuh buet kon malée. Ainur riya. Ha. Meunan cit. Ha, teungoh duek khém, ha? Ha, khém bibir raya, khém duek tinggai ni. Hana saléh sagai teungoh nyoe, nyoe takhém. Sudah syak kalkong. Ha, enggak, aduh, hana khém-khém lé. Tetapi bukan hana khém lé. Malée deh. Ha, malée bak takhém. Nyang keuweuh buet nyan kon malée, ainur riya. Riya. Putra riya. Nyoe meunyoe takhém aju-aju nyoe hana warak. Ikalon lé gob. Hai kheun lé geutanyoe ureuëng warak. Ha, hai kheun lé geutanyoe ureuëng saleh. Nyang geunyari riya. Bék raya that khém karena hana adab. Nyan kon riya. Atau meunyoe ya tu, ya takui keuligoe hana adab, nyang riya tadi kan. Tak iya dudoe ka hana ada takhém lé. Nyang hai bék keuligoe nyang hana adab. Tak iya tu. Nyang riya tadi. Kiban? Taiem bék riya. Karena yue tanyoe meuadab. Bék yue takui keuligoe tanyoe hana meuadab. Taiem, pakon taiem mangat na adab. Nah, kon taiem gara-gara yue teuh ikeuligoe tanyoe hana adab. Nyoe taiem gara-gara yue ikeuligoe hana adab, nyan riya. Nyoe taiem mangat na adab, nyan kon riya. Taiem yue. Malée até hana. Nggak? Hai meunokon kali takhém. Ya. Jadi, iem nyan mangat na adab. Nyang keumudian cara, ya, tapisahkan nyoe peue malée, peue riya. Ya, kiban kejadian riya sesudah malée, kiban kejadian ikhlas sesudah malée. Nyang keu dalam bayan tanyoe likot, nyang keu nyang penjelasan. Nah, tadang, nah, tadang lom beda antara riya ngon malée. Bék nyang keubiet buet geutanyoe riya, tapi tadakwa droe teuh malée. Ciri-ciri jih ku, meunyoe malée hanya fil qabaih, pada perbuatan-perbuatan jelek. Meunyoe bak nyang mubah, nyan kon haya, kon malée.